السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ أعزائي التلميذات، دمتم أوفياء وصباحكم سعيد. عندنا لا ريزوليسيون résoudre le système de la forme sans produit، هو هذا اللي كنشوفو قدامنا. عندنا x plus y على بيتا x fois y على ألفا. هنا عندنا une somme، هنا عندنا un produit. Donc pour résoudre ce système on a deux méthodes. Alors انا غادي نختار الميثود الاولى اللي هي غندير الميثود الاولى. Alors هنايا je vous rappelle عندنا une équation ديال deuxième degré اللي هي la forme ديال ax au carré plus bx plus c 0. Alors pour résoudre cette équation on a trois cas. Alors on va calculer le discriminant وغنشوفوا دلتا كيفاش غادي تكون. إلا كانت دلتا كبر من strictement supérieur à 0 on aura deux solutions اللي هي x1 et x2. Si delta égale à 0 on a x1 égale à x2 égale à moins b sur 2a. Et enfin si delta est strictement inférieur à 0 donc إن غنكتبو delta égale à l'ensemble vide ou نكتبو une petite phrase l'équation n'a pas de solution. نرجعو للحالة اللي عندنا. Si delta est strictement supérieur à 0 on trouve deux solutions x1 et x2 où on sait que شنا هادشي في les équations la résolution des équations كنكتبو la somme ديال les solutions كتعطينا هي moins b sur a ou le produit ou bien leur produit x1 fois x2 voilà كتعطينا هي c sur a. Alors on va chercher c'est quoi a et on va chercher c'est quoi b et c'est quoi c'est pour répondre à cette question on va prendre un exemple. ناخذوا هذا le système هذا. Alors هنايا كيبان لنا la somme ديال des deux inconnus اللي هما dans ce cas عندنا x و y égale 2 وعندنا x و y égale moins 3. l'équation اللي هي la forme ديال deuxième degré اللي هي b ax plus b ax au carré plus bx plus c égale à 0. Je prends a égale à 1. Alors on a a égale à 1 pour faciliter les choses. Et je vais chercher à quoi égale b et à quoi égale a c pour former cette équation. Les solutions de l'équation de cette équation, les solutions de ce système. On sait que delta, donc la somme, je prends delta est supérieur à 0. Alors, on a un chauffe-eau. Dans le cas où delta est supérieur à 0, un chauffe-eau a x1 plus x2 égale à moins b sur a. Ou a x1 fois x2 et a sur a. Alors, on a la somme des solutions de ce système, il y a x plus y, et il y a moins b sur a. Alors moins b, donc moins b il y a la somme moins il y a moins 2 sur a ou a خديتنا هي 1 donc هذه هي b donc نقدر نكتب b égale à moins 2. انا لقيت b شوفوا c اللي هي x fois y اللي هي c sur a ou c شكون هي le produit. Donc عندنا هي moins 3 c'est 1 donc هذه هي c ونقدر نكتب c هي moins 3. Alors ملي لقيت b ولقيت c et j'ai pris a égale à 1 alors je peux former l'équation du deuxième degré اللي هي x au carré moins 2x moins 3 égale à 0. Je calcule delta. Alors, moins b, il y a moins 2 au carré,
moins 4 fois 1 fois moins 3. هادشي كامل غيعطيني 16. دونك 16 est strictement supérieur à 0. Donc عندي les solutions هما x1 اللي هي moins b plus racine de delta sur 2a. دوز l'application numérique اللي غتعطيني x1 اللي هي moins b اللي هي moins b هي 2. دونك هي غتعطينا هي moins دونك غتعطينا 2 plus racine de delta اللي هي 4 sur 2 اللي غتعطينا هي 3. دونك x1 égale x1 égale 3. x2 غنكتبو هي moins b moins racine de delta sur 2a. de l'application numérique غتعطينا هي 2 moins 4 sur 2 2 fois 1 اللي غتعطينا هي 2 moins c'est moins 2 moins 4 ça fait moins 2 moins 2 sur 2 ça fait moins 1. donc لقينا deux solutions اللي هي x1 x1 ou x2 x1 et x2. alors نقدر نكتب x la solution de système اللي هي نقدر نكتبها هي 3 و y ناخدها هي moins 1 ou bien غناخد x هي moins 1 y هي moins y هي 3. donc la solution de ce système نقدر نكتبها هي S égale ندير لاكولاد ديالي ندير لي parenthèses علاش لأن la solution chaque solution se forme d'un bipoint. alors x هي 3 و y هي moins 1. هذا الحالة الأولى. الحالة الثانية x هي moins 1 و y هي moins y هي 3. ونسد لي parenthèses ونسد لاكولاد ديالي وهذا هي لا سوليسيون ديال السيستم اللي هو عنده هاد الفورمه هادي. باش نتيقنوا بان هادو راه هما لي سوليسيون دو سو سيستم غنقدر جو بو رومبلاسي هنايا راه اكس غنعوضها ب3 و ايكغيك بموان 1 سي بيان غتعطينا هي 2. هنا x fois y donc 3 fois moins 1 3 fois moins 1 غتعطينا هي 3. ونشوفوا هاد لا سوليسيون واش هي حتى هي حل ديال هاد السيستم. غادي نقدروا نكتبوا دونك x هي moins 1 plus 3 alors غتعطينا moins 1 plus 3 غتعطينا هي 2 ou moins 1 fois 3 غتعطينا سي بيان moins 3. وهنا لقيت الحل ديال هذا السيستم اللي هو لا فورم ديالو ديال سوم برودوي. اذا كتافي غير بهذا القدر. نشوفوا لا دوزيام ميثود pour résoudre ce système. نشوفوا ان شاء الله في الفيديو المقبل. اذا لا تنسوا الاشتراك والاعجاب. دمتم اوفياء والسلام عليكم ورحمه الله.